vimanne tytär. Laululehet krabisesit. Õndsamas rõõmus siis särapsu silm. Laul lõppes. Orel vaikis, kuid muusika heli jäi ohku. Ninad ja silmad olid vesised. Nuusati, köhatati ja otsiti taskurätikuid. Juhan Malka oli saadetud lauluga tähtede taha, kus võis arvata asub taevariik, kuid keegi ei kahelnud, et ka seal oli kodumaa ja et sellest aru saada pidi olema eestlane ja põgenik surmatunnini. Sellest kõigist aru saada polnud kerge. Pidi teadma, mis sõnad kuulusid jutumärkidesse ja mis ei kuulunud. Ja pidi oskama elada vanade reeglite järele. Teine kord põimiti muinasjutust elu või elust muinasjut, nagu liivast köis ja taevas, kodumaa või Kaleviküla siin USA mandril olid kõik üks ja see sama. Kuid Juhan Malga surm oli kõiki vapustanud. Oli tulnud äkki, kuid mitte ootamatult. Sündmuste ahel, mille lõpuks oli tänased matused, olid kõigile tuntud. Sellest oli lõpmatuseni vaieldud nii praktiliselt kui ka eetilisest seisukohast. Malk ei olnud esimene vana inimene, kelle lapsed olid teda üksi jätnud surema ja ära läinud ja kardeti, et ta pole ka viimane. Kuid sel juhul pidi arvestama erakordse olukorraga. Võib-olla isegi Kaleviküla tuleviku ja olemasoluga, sest maa, mille nad elasid ja mida nad oli 30 aastat pidanud omaks ja Eestiks paguluses, langes nüüd tiule või õigemini tiumehele. Vana sõna ehvatas ju, et mis hundi suus, see hundi kõhus ja mis naise käes, see mehe oma. Kuna seda hirmu ei võinud otse kohe avaldada, siis jäi see rohkem südamehirmuks. Pigem räägiti aga avalikult skandaalist ja ainsa tütre kohusest oma vanaisa vastu. Ka see küsimus puudutas kõiki. Igas perekonnas oli vanu ja järjest vähem noori. Kirik oli lilli täis. Oli kaunis juunikuu. Kirst oli samuti rikkalikult kaunistatud pärgade ja lillekimpudega. Mitmel pärjal olid sinimusvalged lindid ümber. Kallile kaasmaalasele, kaasvõitlejale, sõjakaaslasele, kaasvilistlasele, lauluvennale, koolivennale, vanalt Tootsilt, Kallaste köstrikoolist, juhatusliikmele, meie sõbrale, tublile eestlasele ja teisi. Kimp punaseid roose nende hulgas, nagu ei märganudki, olid nii tumedad, kallile isale ja vanaisale, igaveses armastuses Tiiu perega. Laulule järgnes jutlus. Päike paistis läbi suure värvilise kiriku akna otse altarile ja langes murtud kiirtena kirstule. Tolmukübemed, õietolm ja orelimuusika vaikne järelkõla olid jäänud õhku ning hõljusid veelgi laeal. Jäi müstiline vaikus, kuid ainult hetkeks. Müstiline ja maagiline õietolmu sädendav lend tekkis päris loomulikult õhu jahutaja peidetud torudest, puhuvast külmast tuulest, mis oli termostaatiliselt kontrollitud ja vaikusele järgnes kõva mootorite surin. Enne kui õpetaja sõnad tähelepanu selle tagasi suunasid. Mina olen üles tõusmine ja elu, kes minusse usub, peab elama. Ehk ta küll... Tegevustanud. Käisime püssi laskmalt. Kus kohal? Ja siis me käisime seal vana Upsallast ka, seal neid viikingi kuningaudu vaatamas. Seal aga on nüüd jõudad hauad, kus saab isegi haua peale minna. No vaat, ja nüüd tahaks väga teada, mis nende meeste nimed siis olidki seal. Aga seda ei tea ju keegi. Ma ka tean, mis see siis nüüd on, kuidas siis ei tea. Aga siis me uurime tõesti seal, on ju kõik need pildid ja fotod ja diagramme on seal väikses majas, seal ju kõik mitte midagi. Mm-hmm.
No jah, ei, seal ei seisa midagi jah. Ja seal on ju talvel siis susatatakse nende mägede peal ja on seal palju inimesi. Ja see kirik oli väga armas seal. Ja. Kuule, kas aparat juba käib? Ja kindlasti. Ta kuidas see nii vaid? See on niukene ülimoodne aparat. Kas ta võtab heli ka? Sõna pärast. Ah, seda ka veel ohissan. See on alt vedamine, mina ei tea, mida heli peal on. No, mis te siis veel olete teinud? No räägi palun sina. Jah. Muidugi keegi ei usu, et sa eesti keelt räägid. Võibolla oled üks Pariisi noor, mis siin mul kaasas. Räägib ainult prantsus keelt. Jah. Ja. On nüüdkene vana klassiline eestlaste nali, et Prantsusmaal räägib isegi talupoeg või talumees prantsus keelt. Ja. No jah. Vasta, meil on külalisraamat, kus me laseme alati inimesi sisse kirjutada. Ja nad ikka kirjastava lambaid ei tahada. Ma tean, ma tean. Just see pärast on raske. Ega mul on ka raske seda teha. Ma kunagi ei oska midagi välja mõelda. Aga... See on nagu jah, väga suured. Aga see on tore hiljem käia ringi ja siis vaatate, kus su sõbrad olid ja millal ja kes. Tema on see... Tead Edward Simpson, te kindlasti ei tea, et ta pole ju Rootsis kunagi olnud. Ta oli üks minu sõpru ja siis tal oli meksiklannast armuki ja sai sellega seal tütre, kes oli karaadis musta vööga 6-aastaselt. Ja siis tal on 250 suurt auhinna, just nagu sambat, kes et tuba on täis, need hõbepost ja umbes nii kõrgas. Mis sambad siis? Karaadi võistlustes üle USA, Hawaii, California meister. Kui vana ta tuleb nüüd siis? Nüüd on 11. Ikka võistetel või? Vist mitte, isa suri ja ma osan ta nüüd loobub. Ta mängis golfi ja klaverit ja mida kõik isa talle kaela määris minu arust. On ju võimemsi ikka hullumeelne idee. Ei, hullumeelne 6-aastast panna karaadit õppima ja veel meister võistlustel igale poole saata. On see Eestist see raamat või? See raamat ma sain alguses kingituseks Eestist. Seal on just nahk. Siin on üks, keda ma võiks eeskujuks võtta, aga ma ei räägi seda tagapõhi. See ütles, et võtta keegi õpilane, kes siin nimetles. Teatud määral ta võibolla inspireeriski, mida lõpuks mõtlesin. See on ka üks asi, mida võiks sinna panna. Siin on üks teine, kes kirjutas hoopis teistmoodi. See on niisugune võrukael. Ja... Korraldajate poolt mulle mõõdetud 10 minutiga pean ma kõnelema kokkuvõtlikult 3 silmapaistva Eesti luuletaja loomingust. Jaan Kross, Ellen Niit, kukkus Newtonile parukasse. Keskpuudritolmu kostis potsatus ja üliselgesse ning arukasse süsteemi põrus kaose otsatla tiir. Uus ütlemis- ja mõtlemisviis. See ei heidutanud Jaan Krossi, sest ta teadis, et õhtu on time ja soe ja suurest pehmest pilvest sabiseb kallis viis. Poole viia, ma ei tea, kas Kross seda ise mäletab, kui siis tulevikuradades, mis oli Eesti koolinoorsoo ajakiri Tallinnas enne sõda, 37-38 ilmus seal Jaan Krossilt üks lugu, mille nimi oli Valge Hall. Teksti olnud 50 või 40 aastat, aga mul on see täna päevani väga teraselt meeles. Seal see habemega onu peale nii sügavalt mõjus. See ei olnud muidugi milles jutus, siis tulid nii kui võrdlemisi esille Jaan Krossi kui on jäänud sädelev ja kaustades näpp just selle koha peale panna, kus midagi huvitavat ja põnevat ja iseloomulikku üles on kirjutanud. See kõik kokku on teinud, et Eesti kirjandus viimase 15 aasta jooksul on saanud terve väikese ajaloolise romaanide ja jutustuste raamatukogu, mis Jaan Kross on kirjutanud. Õieti on määratud. Ja praegu siin ma tahaksingi oma viimase aja luuletustest mõned ette lugeda, millest osa on
lastele või koolilastele ja osa kõikide teistele mõelda. Kodumaa. Kõrge kuusk mu läve ees on mu kodumaa. Juuri pigi minu sees on mu kodumaa. Kasevari rohu peal on mu kodumaa. Salamärgid tohu peal on mu kodumaa. Pihlamarjad pihlapuus on mu kodumaa. Mõrkjas maitse neist mu suus on mu kodumaa. Metsalagendik. Päev ruttab ja päikese välul ei ole meil viibida mahti. Umppadriku vari me mälul veab meid maasika mätastelt lahti. Rõsk vari, haug kivikangru ränkade pankade vahel, halla aegu ja lehe langu ning me oleme kahe vahel. Sünk vari, me valusal mälul, kisub südant väänkasvu käega. Iga pool unes ränd rahn siin välul, seob meid päästmatult jääaja jääga. Ränd rahnude ehmatav jahe riivab südant kui kogemata. Kui pikk on jääaegade vahe, on meil õieti kogemata. Minutit raami. See on lugu niisugune biograafilist tüüpi romaan, nagu ma neid olen teinud. Noh, mõnevõrra ta ehk mõningat seonts erineb ka tänistest. Keskeks kujuks ajalooline tegelane. Või ma ütleksin nüüd ehk juba mitte ajalooline, vaid faktiliselt olemas olnud tegelane optik, stellaaroptik Bernhard Schmidt, naissaare poiss, kelle elutaatumid paiknevad ajas 1879 kuni 1935, kes leidub igas suuremas entsüklopeedias selle seigaga, enne kõike, et ta, nagu öeldakse, revolutsioneeris oma aegse ja kuna tema leiutis on püsinud aktuaalne täni, siis võiks öelda ka nüüdisaegse stellaaroptika või ütleme isegi astronoomia leiutades 1930. aastal Hamburgis uut tüüpi teleskoobi, nõnda nimetud Schmidti peegli või ka Schmidti teleskoobi, avardus visuaalselt uuritava tähistaeva, noh, ütleme, maht nii 12 kuni 20 kordseks. Nii et võtleme siin plahvatuslik asi, mis täna päevani omas tüübis püsib kasutusel tõrlikul Saksamaal. Ka seda aspekti ei saanud romaan unustada. Niisugune täielik individualist, tööfanaatik, jooma vend kaamuus, sinna sekka. Nii kummaline kui seda ei ole. Selles veidras ja talle põhimõtteliselt võõras maailmas kujut moodustab selle romaani mõnede peatükkide sisu. Nüüd üks katke. Olin järjekordselt istunud, seisnud, koogutanud kaks nädalat enam vähem ööd ja päevad liftpingi taga. Olin otsustanud teha mõnepäevase pausi ja minna õhtul Holton Klinkesse ning tõsta natuke oma potentsiaali. Aga enne seda hommikul varavalges kohe praegu tahtsin ma ilmtingimata kõndida vastuseks. Jätsin töötoa sinna paika, astusin territooriumi tagaväravast välja ja olin minuti pärast Goenbergi harjal. All 30 meetri sügavuses oli kogu Fiirlande tasandik kuni jõeni, hahte valgusest, hallis udus,
Mäehari oma paari sülla kõrguste puudega ulatus aga mingil määral heledamasse õhukihti. Puud ja põõsad olid nii märjad, et see ei saanud olla kaste. Öösel pidi olema sadanud, aga ma polnud seda töö juures tähele pannud. Ja nüüd oli kogu haljusel hõbelev vesi pluss jõe udu nähtavasti kerkvel. Nii et observaatoritel polnud ka tulevaks ööks midagi mõistlikku loota. Seda kuulates on ehk kasulik meenutada seda, et šamaan, tema üks põhitegevusi oli ära varastatud hinge tagasi toomine surnute riigist. Selleks pidi ta ennast viima transsi või nagu ehk soomekeelse sõnaga lõvesse. Ja see oli niivõrd ränk ja kurnav kogemus, et seda suutis läbi teha ainult erakordselt karastatud ja õppinud inimene. Üks Eskimo šamaan on kirjeldanud, et see on lõvesse minek, surnute riiki minek oli hullem kui surm ise. Ja sellepärast šamaan lõpus varisebki kokku ja jääb magama, sest mida muud tal teha ongi. Ei ole seda kunagi tahtnud. Sina ei ole tahtnud olla sina kogemata kõik. Luuletus, mida nii kutsutakse, valu, mida kutsutakse teisiti. Tulevad ise, lähevad ise. Nimed ikka kimbatus. Ikka komistades sõnadele, minale, nimetustele, nimetusele. Olemas ei ole tarvis olla, olemas lihtsalt ollakse. Tegelikult ei ole ma kunagi tahtnud rääkida, luuletada muust kui vabadusest. Aga kui ma tahan vaadata välja, kus on midagi tuisk või tohutu must valge lind tõusmas, ma ei tohi öelda kust või kuhu. Ja kui ma tahan vaadata, ma olen väike ja rumal, on üks külm klaas minu ja pimeduse vahel ja ma ei saa isegi hõigata sinna lume ja lindude öösse. Valgesse linnu sule pimedusse üht ainsat sõna, mis seletaks kõik, alustaks kõik. Aga vastus on vastus, sest küsimust ei ole. Öökull tõuseb lendu, kured lähevad üle, olen kummuli pisarais lepikus maas. Võtta. Igavesti soev talu. Isa kodust üle jõe, voove nõlvakul seisab juba mitmendat aastat maha jäetud lagunev talu, mis ammugi mu tähelepanu alati. Siin pool jõge lodumetsas jalutades oli mul ikka fotoaparaat kaasas ja ma tegin majast teleobjektiiviga mitu pilti. Mäletasin aega, kui talu veel elas. Tulin sellest tihti mööda ja katsin tigedat just kui meelega ketist lahti jäetud koera. Olin koeri alati katnud, katsin neid juba esimeses klassis kooliteel. Igal pool kõikidest koertega taludest läksin kaugelt mööda üle põllu ringiga, tihti veel kepp käes või kivit raskis. Ka selle nüüd lagunenud talu hundikoega katsin alati. Vanisin kikivaagul läbi nõgese põõsaste, et koera järkaks, et jõuaksin ikka enne puurdele, kuhu koerad järele ei tule, sest ilma vastava väljaõpeta on neil vilets tasakaal. Aga vaheldai selle koera haukumine meile üle jõe rõõmu sõnumi. Linnast bussi pealt tuli külalisi. Nüüd ma siis pildistasin seda talu eemalt teleobjektiiviga, kuid lähemale veel ei läinud. See juhtus paar aastat hiljem. Käisin kodukülas ringi väske kaastasega, kes oli huvitatud vanakraami kogumisest, iseäranist toolidest, aga ka muudest vanadest asjadest. Ühel pilvisel ja tormisel augusti õhtul läksime temaga lagunenud tallu. Oleksime peaaegu kukkunud kelde ja auku, mida kattis rinnuni ulatuv rohi. Tuul pani valge rukki põllu lainetama, paksud pilved liikusid meist üle, kui maja trepile astusime. Teadsin, et talus oli veetnud oma elulõppu vana alkoholik, kes kõrtsikakluses viimaks tapeti, kuid alles nüüd avanes ta kodu meile kogu oma inetuses. Lahtistest sahtlitest voolas välja musti haisvaid õietusesemeid, kilukarpide sõitses hallitus, kööginõusid kattis nõgine rasvakord. Põrandal vedeles väbaldunud õpikuid. Mu kaaslane ei kaotanud pead ja soris ahnelt kolis, kuni tõmbas välja kohvimasina.
Ta ulatas selle mulle ja ma püüdsin seda keerutada, kuid võll oli kinni jäänud. Siis tundsin oma kaaslase vastu ootamatut füüsilist vastikust, mis ei kadunud enam kunagi. Mõssin äkki, et viibime laiba kõhus surnu sisemuses. Aknad aga pimenes, kuid põld jäi lummavalt valgeks, küps vili juba pudenemas. Üksikuid piisku langes tolmunud akna klaasidele. Olin taskulampi koju unustanud. Kas hingas keegi? Kõik majad ju hingavad, ka elusad majad. Teastin seda lapsest saati. Me pidime ära minema. Ma ei eristanud enam, mis toimus hämarates nurkades. Astusime vihmasesse õhtusse, läppunud maitse keelel käed ligased, mu kaaslasele ostetanud kohviveski käeosas. Ma ei julgenud... Küsimus protokolli kinnitajast. Meil on eelmine kord ja palju kordi varem protokolli kinnitajana esimene Kalju Lepik. Kas me valime tema edasi käesoleva korra peale samuti? Jah, Kalju Lepik. Siin ma annan edasi. Nüüd selle ametliku kava, missugus järjekorras tuleks aktsiaseltsi küsimusi arutada. Ja samuti on mul üks kirjanike kooperatiivi koosolekule. No. Peeter Lints. No me võime selle kohe ette lugema, sest et teotsete leplikult kuus ja kohtute taas. Meilegi eemal oli aile lisab see jõudu ja meelekindlust, kui igasugune lootus paistab haihtumas. Teen ettepaneku Eesti kirjanike kooperatiivi teated koguda ja raamatuks köita raamatukogudes säilitamiseks. Nii kujutaks see kogu püsivat, monumenti teie hindamatu väärtusega ja üleroostane ja väga õnnelik. Võta nüüd kuue roolistes, see on samat oma. Piinavad lapsi, kuu maailma. Ja õppetajad ka. Millal meil õppis, millal? Kui kõrge klassi sa õpetad? 4-6. Autofokus on see pluss, et no nüüd ma ei räägi. Juuri isegi. Aga mitte kaamerast, sest see on tavaline juht. Ei, aga siis on see tüüpiline sina ise. Ei ole üldse tüüpiline. Muidu kui sa nii vait oled, siis ei ole võimalik. Kõik jäävad vait olema. Kas see on siis on tõesti neid? See on piisav. Vaatisin mõned luuletused. Annus Rävele kogust Vorkuta värsse. Üldiselt on selle kogu autoriks Helmut Tarand ja veel kaks inimest, kellest teine olen mina. Kuna ma olen eluaega armastanud natukene igasugused müsteeriume, siis ma antud juhul ka ei taha öelda, milline neist kolmest-neljast tuuletusest, mis ma siin ette loen, on minu oma ja milline neist on Helmut Tarandi oma. Ja miks ma ei taha seda ütelda, võib-olla see selgub ühest luuletusest, mille ma kõige pealt peast ette loen ja mis on täiesti minu oma. See kõlab nii. Kahju, kahju, ahju pistma, pean pistma jälle mitmed setmed värsid, salmid. Paber võib ju tuhastuda, mõttemaak ja sõnamälvid tules ainult puhastuvad. Aga kui sa mööda sihid värsised, kus on siis pihid, võtmaks äsilt see, mis valmis. Tõsi, väga rumalaga, jäägu peale jumalaga, siis ka loorberid ja palmid. Ja kuna ma luuletamise alal olen mööda sihtinud, siis ma olenki selle asja sinna jätnud. Aga nüüd ma loen siin paar asja. Küll kisendaks, kuid uni tummal huul ja süda tahab vaevast lõhki minna, kui teiste loorberite lõhnu ninna toob vahel mõni tume tundra tuul. Miks lasub vaikemise needus suul, mis võiks ju teha hiigla suure linna? Siin kärpse pesas, raipse raba pinnal, ma hulgun nagu surev somnambuul. See pole minu osa, pole minu tee, mind eksi kombel kalaks vette pandi. Mul on ju ometigi keel ja sule. Siin ainult teotan oma häält ja andi. Mu luulekoguduseks ahju tuled ja sohu viib mu elupuu alle. Ja siis teine muusias, nad erinevad natukene sellest trükitud vormist, sest neid on hiljem parandatud ja täiendatud, kes seda teemt on, ma ei tea, aga mul on õnneks meeles veel täiesti originaalsed värsid, mis on kirjutatud seal, nagu see pealkirja ütleb, Vorkutas, eks ole.
Ilm kui paksus tiibu vingus, pilvi tuul ei tiiguta. Muret südames veel tingus, veel ei söö, ei liiguta. Mõtted udu sinakuses arad veel ja arutud. Ei tea, kelle ninakused tänaseks mul varutud. Kelle kaikad tõkke puhkid täna leian oma teelt. Siin mu arad küünarnukid kiruvad mu uhket meelt. Miks küll kõige ilma sappi mulle kaela kallataks? Paluks parem, lüüaks appi, siis ehk mind ei tallataks. Roostetanud soomus raua murrab ainus kangi löök, kuid ei kesta kuigi kaua ja ka kang on rooste söök. Kuid mis teha, liiga kallis mulle on mu põigas päev. Õige jäär, eks lamba tallis, ikkagi ju jääraks jäär. Ja kolmandaks, tunnen vana fregatti igatsust vaikse abaja järele. Kõhuli undinuiedel, kiil kinni kolvallases põhjaliivas, võiksin nähel seal surmaund tüdrukust, kes süütas laterna kurus. Tasavalgus, rohekas valgus, üle ta saleda piha. Enam ei laeta. Ei lossita. Kumb kanalis uppus põhjalus. Avamerel laulavad kajakad luigelaulu laevale, kelle sõidud on sõidutud. Ja kui hommik koidakski, udu unenäo raskus vajutaks päikese tagasi teisele rannale. Mina ütlen seda, et meie kogu meie perekond, kuna me oleme üljusaega, lapsed kõik, meil oli luuletamine sama loomulik tegevus lapsepõlves kui söömine ja magamine. Aga ühtegi minu luuletusvabadus üks ainus on trükitud edasis ära, aga mitte minu omal tahtel, vaid minu sõbranna saatis selle lihtsalt sinna. Aga üldiselt olen mina luuletunud sahtlisse mitte sellepärast, et nad oleks poliitilised, vaid lihtsalt sellepärast, et ma ei pea neid päris luuleks, aga mina hindan vormi, rütmi ja riimi. Ma olen selles suhtes vanamoodne ja luuletused on ka vanamoodsed. Ma loen ühe luuletuse, mille ma kirjutasin 3 aastat tagasi, kui meil oli Padisel kokkutulek ja meie klassijuhataja oli praegune Tartu Ülikooli matemaatika dotsent Olaf Priinits ja ma pühendasin selle temale ja lugesin selle klassi ees ette. On inimesi, kelles kõik on kaunis. Sa hindad tema ilu, temal puhkab silm, kui kunsti teost ta täiuslikust naudid, kui äkki tunned, et sul hakkab külm. On inimesi, kelles hindad tarkust, sa imetled ta mõistust, helged pead, kui tema kõrval äkki tunned kartus ja ennast ime pisikeseks pead. On inimesi, kelles soojust õhku, ta ilu, mõistus, midagi ei loe. Ta tegudele sa ei pane rõhku, vaid lihtsalt tunneb, emast hakkab soe. Sa pole ainult õpetaja meile, sa tungla kaasa andsid eluteeks ja nii kui toona, nagu oleks eile, me oleme kõik Eesti meelt ja keelt. Nüüd ma loen luuletuse, mis ma olen kirjutanud 1954. aastal. See tähendab, et ma olin siis 23-aastane oma 6-aastasele tütrele, kes on praegu 39-aastane. Tütrekene, tillukene, millal said sa suureks? Nukrad, kõike mõistvad pilk. Märkasin su juures. Enam näidata ei tohi sulle silmi märgi, sest su pisikese hinge jäljed jäävad järgi. Oled valmis kanda võtma osa ema vitstest, kuid su lapse hinge jääb sest kibeduse vitse. Ma ei taha, et mu valu sulle hinge sööbiks. Küllap elu niigi annab sulle omad löögid.
1966. aastal kirjutatud luuletus ühele seltskonna inimesele, kellest ma midagi ei pidanud. Sina ei tea, mis tähendab päris. Sina ei tea, mis on tõeliselt suur. Sulle on elu vaid kasulik äri, ikka sa loovid vaid pärituult. Nõnda su päevad on ühtlaselt hallid, puudub neist tormid ja päikesekuld. Midagi ihata, pidada kalliks, kummakski pole su südamest tuld. Nükkeid ja lünki silub sul vale, libeda sõbrana seal ja siin. Vaatan sinna, vennike, hakkabki hale, kus on siin elu, kus perspektiiv. Ühele teisele, ka nii-öelda seltskonna hingele, kellest ma ka sisemiselt ei pea midagi 69. aastal. Uus seltskond, poolpikantne anekdoot, taas värskelt kõlavad ära kulund lood. Ja jällegi võid imetleda end, et oled kamba hing ja supervenn. Pea tühi on, nii nagu klaasu ees, ja tühjem veelgi homne päev on veel. Kus lõpeb murdunud tiivaga rändlinnu lend? Ma mõistan sind, mu nukker naljavend. Vasalemas oma kodukohas kirjutatud nii-öelda Ingvar Bergmani maasika välu mõeldes selle all. Igaühel on maasika välu, kuhu tagasi ikka viib tee. Pildid, üksikud kerkevad mälus, pohlavarred ja sammal on see. Igaühel on maasika välu, kuhu tagasi tee ikka viib. Metsalapsel on metsa sees talu, minu oma, mu oma on siin. Ja siis, olles 4 aastat abielus, olles ise 20-aastane, kirjutasin ma kohates oma vana armsamat. Kull või kiri, õnneraha, kuhu langeb loos, kibuvitsast ära taha, et oleks roos. Silmist taivasin su soovi, südant haaras äng, olnud ära muuta proovi. See on ohtlik mäng, kull või kiri, õnneraha. Kuhu langeb loos, naerdes hingerahu maha, mängisime koos. Võõrad, nad on tulnud, läinud, sada sõda muld on näinud, vainu täkku sõtkumist. Muld on muld ja kivi, kivi, võõras ratsameste rivi, kõik nad võrm on mullal. Ehki paene, ehki vaene, muld on toitme Eesti meest, tänulik ta selle eest. Mees, kes iilib salamahti oma keelest meelest lahti, äraandjaks. Ära mees, ei ta võõras ära sees, leia rahu, ära mees. Ole ärkvel, hoia õli, ehki rahulik su põli, rahuriigi rahu sees. Raske, kui on kodumaatus, tea, et raskem kodus saatus. Eesti mees ei ta meelt. Püsib maa, kui püsib rahvas, püsib eesti keele kõla. Ära ülbelt üle õla, venna peale vaata vend. Uhket uhkust pole vaja, sõna sõimu üle raja. Venna vastu veha vend. Kui on öö, siis on ka valgus. Pimedus on päeva algus, valva
vanva Eesti mees. Sinise ja musta alla valge valgus saagu valla oma riigist, oma riik. Päikesepuu, kuu sa kasvaat. Lehed langevas loojangus. Varjuriided vel ruutulised ruutuliste ruutude vastu. Silmad kaasa te kõnelete. Kellega kaasa kasvate? Kas ma kasvan kui puu? Ei, ma kasvan kui päev lühemaks õhtu poole. Keskül hööveldab laastud lendu, lenda mesilind lenda, kuhu ei kunagi lenda. Juba mu hööblimees mõõdab ööpool. Päevapoolt mõõdab laastude lend. Mesilind, kuhu sa kõneled päikese punasest puust? Küsimust eneses sõneled hall juba salvanud juust. Kus mu lapsepõlve klaasist puud, klaasipuhujaks, kes mu lapsepõlves. Kus veel lindude suhkrust, tiibade puudutus veel? Miks mu silmad kildude vastu kadumise sisse vaatajad? Uni mu poja silmades on rong, kuhu keegi istu. Uni mu poja silmades on laev, kuhu keegi istu. Äiuli äiula magale, uni on kuu tagale, unetukkad unepuus, unesukkad on taadisuus. Äiuli äiula magale. Memme ei maga, memme silmis on magus mesi. Äiuli äiula magale, uni on kuu tagale, silmadele unevesi, äiuli, äiula. Unes on punased porgandid, mu memme porgandi maal, mu kaugel kadun maal. Ja valged pilvesambad ja päikese kollased sambad, ma sammaste all, mu ammaste all. Une punased, pikad porgandid. Mure käed mu südame sülle, memmele käed ma sõnatult sülle. Silmad ma vaatasin silmadesse, lohutus vaatas mu silmadesse. Maad voolavad vette, vesi kivistub. Surma Jumala ette, mehi rivistub. Nende kättel on veri ja ajudes muld, maa kivistund meri ja meri on muld. Nende silmade taga kõmab kuklasse lask, maga, marjuke, maga, ema äiutab last. Juba hirnahtab ratsu, juba kapja tääl, sa pageda katsu, juba siin, juba sääl. Juba ratsude raud jalg sädemeid lööb, juba avatud aud, luid, liha sööb. Nende silmade taga kõmab kuklasse lask. Maga, marjuke, maga,
Ema näyttää lasta. Kui teie hävittätte meie kiele, kui teie hävittätte meie rahva, kivinne kuin vihm teie põldude kohal, kivist oras võrsu kuin kivist, kivist leib olgu teie laual, kivist muld teie jalgade all,